Lamsogo jotono no tini nai nile phio nai. Private job notification omo hai daily update ni no nai nile nai. Hingke nirok channel kwtal ko subscribe khaijak tong hingke subscribe khai tong lai di daily update mangani bagwi. Hingke friends rok ni omo hai khe support rok nangwi nirok omo hai khe support khai tong lai di nini friends rok no share khai ni ta pok lai di. Hingke tei kaisa kok nirok tabuk 10 pass wngani muchugwi tongkha, hai khe 10 pass wngya kho phano tabuk nirok madhyamik fail wngwi tongkha ta, hinkhe nirok 8 pass wngjak wnglaha hinkhe direct madhyamik ni go romanai. Kaham mark magwi nirok pass khai manai, hinkhe contact number bai kwrwngtwi WhatsApp video ni description o WhatsApp group o link manai, oro jaga o ang bai contact khai manai. Notes exam ni bagwi oro jaga video ni description o link tongnai, oro jaga ni o click khai hinkhe wngnai. Hinkhe tei 12 rok ni bagwi bo nirok kaham mark magwi pass khai manai. Hinkhe nirok interest tong hinkhe bai khai manai. সবাইকে স্বাগতম জানাই এই চ্যানেলের মাধ্যমে। আপনারা এই চ্যানেলের মাধ্যমে আপনারা সব কিছু দেখতে পাবেন, private job, government job এই চ্যানেলের মাধ্যমে আপনারা দেখতে পাবেন। যদি আপনারা 10 ফেল, 12 ফেল হয়ে থাকেন, তাহলে আপনারা যোগাযোগ করুন আমার সাথে। ভিডিও ডিসক্রিপশনে লিঙ্ক আছে, এখান থেকে আপনারা জয়েন করে নিতে পারেন। নোটস থেকে আপনারা এক্সাম দিয়ে ভালো মার্কস পেতে পারেন। এখন আমরা দেখব private job notification, daily update job আসা। ড্রাইভার চাই, কনস্ট্রাক্টরি ফার্মের জন্য ড্রাইভার চাই। Mobile number 8837222705। আরেকটি 7005851151। এই কন্ট্যাক্ট নাম্বারে কন্ট্যাক্ট করে আপনারা কাজটি করতে পারবেন। কনস্ট্রাক্টরি ফার্মের জন্য, মানে ড্রাইভার হয়ে আপনারা কাজ করতে পারবেন। Hingke tak naidi constructor ni farm, farm ni o samung ni kok nai driver samung. Hingke contact number o contact khaigwi nirok samung khai manai. Next, কাজের লোক চাই। বাড়িঘর পরিষ্কার পরিচ্ছন্ন এবং ছাদের গাছের যত্ন সহ যাবতীয় সমস্ত কাজ করার জন্য একজন পরিশ্রমী ভদ্র পুরুষ লোক চাই। যোগাযোগ 8837246674 এই কন্ট্যাক্ট নাম্বারে। বাড়িঘরে কাজ করার জন্য আপনারা ইন্টারেস্ট থাকেন, তাহলে আপনারা কাজটি করতে পারেন। বাড়িঘরের কাজ, মানে ঘর গোছানো এবং সমস্ত কাজ বাড়িঘরের হবে। পরিশ্রমী ভদ্র পুরুষ লোক, এরকম হলে আপনারা কাজ করতে পারবেন। নেক্সট, কাজের মহিলা চাই। আগরতলা 8টা থেকে রাত্র 8টা পর্যন্ত ঘরোয়া কাজ ও ছোট বাচ্চা রাখার জন্য একজন মহিলা প্রয়োজন। বেতন আলোচনা সাপেক্ষে। Contact number 8119027975, আরেকটি 9436139101, এই কন্ট্যাক্ট নাম্বারে। মহিলাদের জন্য আপনারা বাড়িঘরের বাচ্চার দেখাশোনা করার জন্য আপনারা ইন্টারেস্ট থাকেন, তাহলে আপনারা কাজ খুঁজে থাকেন, তাহলে আপনারা এই কন্ট্যাক্ট নাম্বারে কন্ট্যাক্ট করে আপনারা কাজ করতে পারবেন। নেক্সট, কাজের লোক চাই। চিত্তরঞ্জন রোডে অবস্থিত দীপালি অ্যাপার্টমেন্ট এ রান্না কাজের জন্য একজন মহিলা লোক চাই। চিত্তরঞ্জন রোডে আপনারা দীপালি অ্যাপার্টমেন্ট এর রান্না, মানে বাড়িঘরের রান্না কাজের জন্য আপনারা কাজ করার জন্য ইন্টারেস্ট থাকেন, তাহলে আপনারা কাজটি করতে পারবেন। Mobile number 8798526680, এই কন্ট্যাক্ট নাম্বারে। নেক্সট, কর্ম খালি। আগরতলা বাইপাস রোডের একটি ডিস্ট্রিবিউশন হাউসের জন্য BCom, BA pass, tele জানা, 3 বছর অভিজ্ঞতা সম্পন্ন এবং প্যাকারের জন্য 9 পাস, 20 বছর বয়সের মধ্যে ছেলে চাই। Hingke tabuk naidi, Agartala bypass road ni yang distribution house oro samung wngnai. BA tabuk B.Com nirok pass khaijak, BA pass khaijak hwnkhe tei Tally mane accountant hai rokni Tally rokni swrwngjak nirok rwngwi tongkha hwnkhe 3 bosorni experience tongkha hwnkhe nirok samung khaiwi manai. Tei packer er jono, packer ni bagwi hinkhe bono 9 pass hwnkhe no khaiwi manai, 20 bosor ni bisingo no wngani nangnai boyos hinkhe. Hinkhe o contact number o contact khaikhe nirok samung khaiwi manai. Contact number hinkhe 9436129801 tei kaisa 7005596985 o contact number o. Hinkhe আপনারা আগরতলা bypass রুটের একটি ডিস্ট্রিবিউশন হাউসের জন্য আপনারা কাজ খুঁজে থাকেন, তাহলে আপনারা কাজটি করতে পারবেন। বিকম অথবা BA pass, tele জানা হলে আপনারা কাজটি করতে পারবেন। 3 বছর অভিজ্ঞতা থাকতে হবে। মানে প্যাকারের জন্য 9 পাস হলে আপনারা কাজটি করতে পারবেন। 20 বছর এর মধ্যে বয়সটা হতে হবে। Hinkhe tini ni aswk jora twi ni friends song, nirokni friends song no share khaina ta poklaidi, hinkhe nirokni omo hai khe support bai jephuru no channel bai kwrwngwi tonglaidi. Hinkhe nirok samung naitugwi tongkha hinkhe samung manai, yang ni channel bai jephuru kwrwngwi tonglaidi. Aswk jora twi ni friends song jotono hambai.